O, digon. Cira, dwi goli ddim hyd yn y byn met. Yn ei gem anodd. Oedden nhw'n nogia, fit, fast. Ond dwi'n meddwl nath nhw'n cosio ni gymaint o drwbl, dwi'n meddwl. Nath nhw'n clear cut chances, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl oedden ni byth yn edrych fatha bod ni mewn trwbl yn ebyn nhw. Ia, ddim i fod yn overconfidence na byd, ond oedden ni yn edrych yn gyffyrddus pan oedden ni efo'r bel a pan oedden nhw efo'r bel dwi'n. Oed, dyna dwi dweud, oedd tro gen i fi ddim teimlad trwy'r gem i gyd bod ni mewn trwbl o'n i mewn na mond un winner oedd am fod iddi a ni o hynna. A yn sbio o'r cefn fel ti yn defence yna de, faint o neis ydi o pan ti'n gwybod reis, os nawn ni gadw un dyn yn cefn, mae gennym ni y chwaraewyr sy'n gallu agor hyn i fyny yn cefn. Roedd, Daz a Rob, especially a gol heisi heddi oedd hwnna'n beautar. Ar y degad, nath ni fynd trwy spel, so ddim methu cadw'r bel fynd i ffrant. Ond mae hynna'n mynd i ddigwydd pan da chi 2-0 up, maen nhw'n mynd i roi pressure arna chi, ond nath chi sbio o'r cefn. Swn i'n licio marcio Daz a Rob fy hun, de. Yn union. A wedyn trol i chdi, mae gen ti cwpa. Mae di setlo fewn o dda, do? Do, job dall o weithiau, ond dwi'n siŵr o'n gwiri Dion ar ryw boi ar y bench ar hyn o daith, dwi'n gwybod beth o'n dweud, ond na, mae'n ogi mowr, especially nath o dallan heddiw am ffiw a punching i'r ffwrdd. Mae'n dda i wybod bod gennych chi hwnna tu ôl i chdi. A beth sy'n fel o'r rhediad fyny, y rhediad da ni wedi gael fyny fan, Dion, cos dwi'n meddwl bod ni'n bimad yn y gyngrair byn o'n yn bendant, da ni yn y 6 ucha. Mae'r tîm digon da i aros yna, dydi? Ynddi, dwi'n ei ddeud hynna fy hun yn y Changing Room 1. O'r gemau gyd da ni wedi chwarae. Fatha TNS, Connors Key, hyd yn oed Newtown tan nath ni lawr i 10. Dwi'n meddwl nath ni mwy na competio efo'r tîm yna. Dwi'n meddwl gen ni chance da o aros lledan i wan a hyd yn oed dwi'n meddwl fydda ni fynd bach uwch i fi. Gres, Dion. Da iawn, Hydw. Diolch. Da ni, trydydd goch chdi hydw yn y gyngrair. Mae'n eithaf chwi oedd bod chdi'n setlo fewn o dda yma? Ynddo, di setlo fewn yn rili da. Bob tro neis i sgorio fyd, so perfformiad da gan ni heddiw a rili hapus i gael gol bach arall. Oedd dod i'r gem, fewn i'r gem hydw oedd yn ei wythfad a met Gaerdydd yn chwechat. Oedd yn bwysig yn ei curo, de? Oedd, bwysig iawn. Oedd hi'n gwybod bod hi'n mynd test anodd. Gyda met lot i gynnig. Eto dim ond rogia batlon da, clean sheet arall, so rili hapus efo'r win, pwysio fyny'r gyngrair ar y tabl. A ti'n chwarae'n ganol cae efo Noa. Sut mae hynna'n gweithio? Dwi'n meddwl da ni'n gweithio rhaid da ar y funud, da ni'n dall yn gilydd. So ie, mae yna lot o games i ddod. A mae reit positif i ddechrau off lle, da ni'n lincio off i gilydd. Dwi'n dall i gem o, mi'n dall i gem i, so ie, rili hapus yn chwarae'n ganol cae efo Noa. So, da ni'n chwarae pêl-droed reit taclus tymor yma, da ni. Da ni'n hwffio'r bel fyny gymaint sydd wedi fila chi, ynde. Ydy o'n helpu chdi a Noa, mae'n siŵr, ydy chdi sy'n pwysio fyny bod gen ti hogia fel Dion a Steve yn cefn, hogia profiadol yn cefn? Yndi, definitely, cos fel ti'n deud, da ni lot mwy technegol season yma lle da ni'n gael ar y bel a edrych i chwarae, so dda gael dau boi experience yn cefn sydd efo quality ar y bel fyd, sy'n gallu rhoi y bel fyny ganol cae a eto ia, mae'n really neis bod mewn tîm sydd yn chwarae digon o ffwtbol. A mae rhaid i ddweud hyn de, nes ti ddod ato ni rhama a da ni'n nabod chdi fel midfielder, sut ti'n midfielder, fatha oedden ni'n deud off camera gyna de, ond ti wedi cael 2 gol, oedden ni'n deud gyna. Di hwnna rhywbeth ti wedi adio i'r gem ta jyst bod chdi chwarae mwy fyny di o wan? Ie, definitely. Dwi wedi bod efo fo'n gem fi erioed, jyst bod fi wedi ers i fi ddod i'r Welsh Prem, dwi wedi bod yn eistedd ar ôl na flaen y back four fel ti'n neud. So dwi wedi rili gael y rhyddid na i fynd ymlaen, ond ie, mae pethau'n disgyn iddi fi ar y funud ar edge o'r box a gyda fi'r rhyddid na. Dwi'n teimlo gyda fi fwy gynnig yn mynd ymlaen, so mae'n braf gael bod ochr yna i'r cae na eistedd flaen y back four yn sgrinio. Gres, o gyda, mae'n gres gwch ti yma, gres gwch ti'n sgorio hefyd ac cario ymlaen. Diolch yn fawr, Diolch. Wel, Hyw, Cira eto heddiw, dwi'n gol i ddim yn y bimet. Oeddech chi'n disgwyl gem anodd, ond mi oedd un doedd? Oedd hi'n gem anodd, y ddau tîm di setio fyny dim bach yn wahanol. I be nhw'n meddwl falle nhw'n gwneud, ond yn diwedd dwi'n meddwl oedd y gem yn weddol hawdd, a nhw ddim creu lot o cyfleoedd, ni ar ei roi y cyfleoedd iddyn nhw'n gael gymryd touches weithiau, ond o ti'n dweud, yn ni'n edrych, yn ni reit gyfforddus trwy'r gêm. I feddwl bod Mes Gaerdydd a'r rhediad mor dda, di curo 5 gem ar ôl ei gilydd. Oeddech chdi'n teimlo
bod ni yn reit gyffrous, ddim hyd gyffrous, ond o'ch ti teimlo bod ni reit di cwpio'n dda efo nhw? Do, ti'n ni'n gwybod lle nhw yn mynd i mosod a wneud yn ebyn ni, ac ti'n ni ildio dipyn bach o'r bel iddyn nhw rhan yr amser, ond nhw'n dod i Chaneli lle ni di practisio di amddiffyn. So, ti'n oedd y plan di gweithio, o ti'n dweud, ti'n 2 gol dda, ti'n Danny Gossett ei gol o'n wych, a wedyn Hayes individual, magic efo ei gol o. So, ie, ti'n nhw'n teimlo maen nhw wedi cael dim bach mwy o meddiant, ond ti'n dim meddwl yn ei reit gyfforddus yn creu lot o cyfleoedd. A dwi'n meddwl beth ti'n neud efo'r bel sy'n cyrru, de? Ie, dwi'n dweud o'r berchyn, mae beth ti'n neud efo bel, mae beth ti'n neud yn y Cwts Cosby, yn y 2 Cwts Cosby, a ni am ddiffyn nhw'n ffantastig. Mae'n edrych fel da ni dildio lot o goliau yn y gynnoedd, ond 5 nhw yn ebyn Seintiau Newydd. A wedyn ar ôl hynny, da ni wedi gwneud amddiffyn yn dda, so gobeithio, mae'r boys wedi gweithio'n galed, a mae clod i gyd yn mynd i'r blaenwyr, ond da ni'n amddiffyn fel tîm yn wych ar y funud. A mae'n rhaid fi ddweud, dwi'n jyst codi sylw at Dan Gossett, a pob yn disgwyl Dan dod i fewn chwarae'n solad yn ganol cae, ond mae di chipio fewn efo 3 gol yn barod yn da. Do, dwi'n gwybod os mae Danny wedi cael hwnna blaen, ond y ffordd yn ei chwarae, mae'n rhoi dipyn bach mwy iddo fo i gadw o fynd ac i ymosod y pethau fel yna. Mae'n nowed eistedd iddo fo, ac os maen nhw'n gwneud y rotation, mae'n anodd i chwarae yn ebyn, ond dwi'n dweud, mae wedi cymryd i gol yn wych heddiw, ac neis fod dod cata ac dechrau sgorio. Ia, de. A hefyd, gys ti cyfle heddiw i roi debiw i Callum. Be chdi fel yna? Do, oedd o'n jyst i gorau cael ei fewn i'r pace a game pethau fel yna. So, ti'n mynd i gweld efo 1 neu 2 pethau yn neud, mae'n mynd heibio pobl. Mae jyst eisiau dysgu dim bach rwan amdano gynraedd a be i wneud, ond na, oedd o'n digon solid. A wedyn wrth nesaf mae gen i gem fawr Cwpan Cymru, Prestatyn adra, beth sy'n disgwyl gyda nhw? Byd nhw yn tîm ei gael, ti'n ni chwarae dyn newydd cyn hwnna ar y nos Fawrth, dwi'n meddwl. So, rhaid ni edrych yn ôl 1 neu 2 bechgyn yna. Tu fewn yn gael brifo a pethau fel yna, maen nhw falle rhaid ni edrych ar ôl 1 neu 2, ond mae'r cwpan di'r peth mwyaf. Dyn ni 4 gêm o mynd i Ewrop, so dyna beth rhaid ni dal at, dyna pryd dyn ni eisiau cefnogwyr o pawb yma a wneud y sŵn, cos mae jyst yn rhoi gymaint i ti, ti'n clywed yna, y bechgyn y clapio, mae'n ffantastig pan dyn ni yna, neu superb dwi'n gorau ddeud, ynddo? Ie, rhaid chdi superb. Ie, mae jyst yn rhoi hyder i ti, mae'n ti'n tyfu fel chwaraewr pan ti'n clywed pobl fel yna, so maen nhw'n gwybod faint maen nhw'n helpu y tîm a ni gyd. Gret, diolch yn fawr chdi, a da iawn heddiw. Diolch yn fawr.